awalnya gagal jantung ialah keadaan di mana jantung tidak mampu memompakan darah secukupnya dalam memenuhi kebutuhan metabolisme jaringan tubuh. Ngerti kan pengertian nama? Seharusnya sok sok bisi bade lain hala. sok taheula sok. Teh kan memompakan darah secukupnya dalam memenuhi kebutuhan metabolisme jaringan tubuh. Nah kan memompakan darah tuh dipompakan setiap menit. Nah kan yang setiap menitnya disebut curah jantung atau cardiac output. Nah di cardiac output teh heart rate atau laju nadi teh dikali stroke volume atau volume sekuncup. Tah eta teh naon teh? Abi ge sebenarnya mah bingungnya ngalamun ngitung stroke volume teh soalnya darah yang satu kali diejeksikan, jadi satu kali denyut eta teh stroke volume. Namana teh pas denyut gitu kan bingung kan ya ari ngitungna kumaha urang bisa ngitung darah nu sakali didenyutkeun kumaha. Jiga nama pasti aya alat sih, tapi dukanya abi kita apal soalnya stroke volume teh satu kali denyut jantung. Stroke volume teh jadi stroke volume dikali heart rate. Nah, itu cardiac output. Tapi abi ge bingung kene sih cara ngitung nama kumaha. Soalnya ayeuna kita bisa apal darah nu ngalir pas pertama kali diejeksikeun ti mana. Kayak sama terus kena kamu ayeuna nya. Lamun cara ngitung nama abi ge apalna cuman rumus nangkul stroke volume kali heart rate. Eta teh untuk mengetahui curah jantung. Tapi sebenarnya mah kan curah jantung banyak ciri-cirina penurunan curah jantung teh naon wae kan banyak. Eta mah jadi meh apal hungkul nilaina gitu. Nilaina stroke volume kali heart rate. Tapi teh normalna sabaraha? Sabarahanya padu di kamar teh dijelasin da. Aduh lupa lagi, coba kalian searching sendiri we atunya. Oh, siap teh. Normal mah. Oh, teh kan pami curah jantung mah jantung setiap menit. Pami anu setiap detik jumlah darah yang dipompakan setiap detik. Setiap stroke volume teh setiap detik kira-kira. Stroke volume setiap detik, stroke volume teh satu kali ejeksi, jadi satu kali ejeksi satu detik kira. Duh abi teh kudu muka pari rimbon itu dah abi ge lab deui. Tiba abi teh bisi salah nerangkeuna. Ejeksi teh satu detik berarti. Jadi volume yang dipompa jantung dalam satu kali ejeksi stroke volume teh. Dalam stroke volume dalam satu detik berarti ternyata teh. Bukan 1 menit. Kan sekali ejeksi pasti sadetik kan. Mau 1 menit ejeksina. Moal disuruh ngitung stroke volume cek abi mah. Lanjut we. Masih memburuk ventricle namanya gagal jantung pasti yang seharusnya jika peredaran darah yang normalnya jika tadi terus jantungnya udah nggak bisa lagi mompa ya pasti memburuk semuanya langsung karena penyebab we. Teteh kan ieu teh akan memburuknya ventricle tidak mampu memompakan. Nah sebenarnya pada kejadian kenyataanna si pasien CHF ini teh mengalami hipertensi atau hipotensi kemungkinannya. Hipertensi lah. Oke, di mekanisme kompensasi. Hipertensi. Tapi jadi awalnya teh pasti ieuna tekanan darahna turun tah kita aya kompensasi di tubuh teh ditaikeun tekanan darahna kan gagal jantung moal mompa lamun jantung teu mompa aya tekanan moal di peredaran darah kan jantungna kita mompa pasti hipotensi tapi tubuh orang teh melakukan kompensasi dengan meningkatkan tekanan darah dengan sistem RAA
mekanisme kompensasi teh anu 3 teh peran sterling, aktivasi sistem neurohormonal sama remodeling ventricle. Aya dina PPT ibu kira. Saya penyebabnya dibaca lah, penyebab ada banyak sebenarnya mah gagal jantung teh. Tuh baca we ieu mah gagal miokard. Miokard apa miokard non miokard? Apa tuh miokard non? Ya, apal tuh miokard naon? Miokard teh naon? Oh lah eta teh anu miokardium anu dina eta jantung dina gambarna geura. Nah, jantung. Kudu apa miokard? Perikardium jang naon, miokardium jang naon, endokardium. Kudu apa eta teh? Sok terus. Untuk kegagalan miokard, lamun miokard atau otot jantungnya gagal, ya pasti moal bisa berdenyut menjadi gagal jantung. Eta salah satu penyebabnya. Banyak kan penyebabnya tuh kegagalan miokard. Non deui lah eta mah baca we nya. Tuh aya kardiomiopati, gangguan neuromuskular, DM, keracunan. Tuh banyak. Ya sebenarnya banyak yang bisa nyebabkeun. Eta mah baca we nya penyebab mah. Stop kan terus. Eta membacanya lira penyebabnya. Saya baca sama bari. Beban awal, beban akhir. Terus karena manifestasi. Nah, itu supol. Preload sebelum mendenyut, afterload setelah kita. Kami kontraktivitas Mah kontraksi na gitu kan. Kontraksi si jantungna. Itu ibu teh bahasana terlalu bahasa dewa jadi tidak dimengerti. sampun teh gitu. Mutak saya sederhanakan sajalah eta mah. Iya teh. Eta mah tinggal baca eta mah bari. Nah, kan eta mekanisme kompensasinya tanya tadi dina eta. Nah, kan mekanisme kompensasinya sistem saraf simpatis bakal meningkatkan frekuensi denyut jantung. Jadi kan mau mungkin langsung gagal jantung, jadi pasti aya tahapan-tahapan heula. Mau mungkin tiba-tiba gagal jantung we. Nah, pas udah ada tanda-tanda jantung udah gak bisa mompa teh, tubuh teh pasti yang lainnya, apalagi urusannya jantung kalau misalnya jantung udah lengah sedikit teh, organ-organ yang lain teh langsung notice gitu, ini jantung geus capeun ya, langsung ginjal ngelehan, paru-paru ngelehan, terus hati ngelehan. Nah, salah satu nanti mekanisme kompensasi dari tubuh kita teh ketika jantung kita udah ini jantung geus teu beres ya, geus capeun atau karena aya naonnya tadi penyebabnya banyak, tubuh kita teh langsung notice sistem saraf simpatis teh bakal meningkatkan denyut jantungnya, jadi heart rate-nya jadi naik, terus peningkatan kontraktilitas, dilatasi pupil, dilatasi hipertrofi, neurohormonal, tarenin, angiotensin, aldosteron, tahu tuh eta naon? RAA. Apa tuh Tria? Entah teh. Coba handap tah kanu aya gambaran tah. Eta kan curah jantung ya. Curah jantung teh ketika jantung udah mah ulah maka gagal jantung nah dasar memang gagal jantung ge pasti moal langsung gagal jantung pasti aya sebelum-sebelumna heula kan tanda-tandana teh curah jantungna menurun. Nah, curah jantung menurun teh bakal ada 3 tuh yang terganggu. SSP, sistem saraf pusat. Sistem saraf pusat bakal terganggu yang menyebabkan perubahan kontraktilitas atau kontraktilitas jantung teh jadi meningkat. Lamun jantung teu berdenyut atau
berdenyutnya jadi kurang lah nya, kan kontraktilitasnya terganggunya, jadi naik atau jadi turun, pokoknya mah berubah we kontraktilitas nanti lamun curah jantung menurun teh. Nu kuduna darah nu kaya oksigen teh kan tidak disebarkan ke seluruh tubuhnya. Kabayang tuh, sok bayangkeun heula geura. Kontraktilitas teh berubah, kuduna teh stabilnya gitu. Tapi karena curah jantungna menurun, pasti perubahan kan kontraktilitasna. Oksigen nu kuduna disebarkan ke seluruh tubuh teh jadi tidak mencukupi. Jadina teh sok tandana naon lamun misalnya O2 ke seluruh tubuh teu tersebar. Misalnya dina sistem pernapasan we, sesak kan, sesak tapi kan khas kan adik nu gagal jantung mah ortopne naon? Tidak mampu, jadi teu bobo terlentang. Mun bobo terlentang teh ngap. Ortopne kan eta salah satu nantina perubahan kontraktilitas. Terus PND, apal tuh PND, paroksimal nocturnal dyspnea. Dyspnea teh sesak kene kan teh? Sesak, tapi mah paroksimal nocturnal PND. Tah ieu ciri khas gagal jantung mah. Sesak yang timbul pada saat malam hari keur tidur teh sok tiba-tiba sesak, nah eta PND biasana eta teh ciri khas dari gagal jantung. PND. Nah, jadi ketika kontraktilitasna berubah, jadi naik atau jadi turun, pokoknya jadi berubah we. Perubahan kontraktilitas di jantung teh pasti oksigen kuduna disebarkan ke seluruh tubuh teh kan teu bisa tertahan di paru-paru, bisa di ginjal kan ima dina paru-paru heula nya pasti pasien nanti akan mengalami ortopne atau dyspnea atau PND. Tahu kan ya ortopne, dyspnea, PND? Nah, eta mah dina sistem saraf pusat. Dina sistem saraf pusat teh aya deui heart rate-na jadi bakal naik. Karena tadi kan kompensasi dari tubuh ketika kita mengalami curah jantung yang menurun teh kompensasinya teh bakal menaikkan heart rate. Ayeuna mun curah jantung turun, pasti denyut jantung lagi kan ikut turun. Berarti tekanan darahna kan ikut turun lamun heart rate-na turun. Jadi kompensasi tubuh kita teh ada di sistem saraf simpatis. Sistem saraf simpatis teh naikkeun heart rate-na teh jadi naik. Ngerti teu? Teu bingung ngajelaskeun aku mah habis teu ngalarti. Oke, geura ngomong we habis geus lieur. Teh kan nanti teh bila kan tadi teh kontraktilitasnya bisa wae pokoknya mah teh normal gitu. Kontraktilitas ya. Kan perubahan kontraktilitas itu naik atau entah itu turun. Nah, berarti kan kita tuh sebagai manusia teh mempunyai sistem saraf simpatis. Sistem saraf simpatis teh akan menyuruh beberapa organ untuk membantu kompensasi kerja jantung. Salah satunya teh menaikkan heart rate. Nah, terus kemungkinan besarna oge denyut jantung nage akan meningkat gitu teh atau heart rate kan denyut jantung. Terus Eta teh kayak dua tah. Eta kompensasina teh heart rate naik, terus jeung perubahan kontraktilitas. Eta teh di sistem saraf pusat. Eta teh masih peredaran darahnya pasti masih di jantungna nu melehan teh. Perubahan-perubahanna. Tunggu kadinya geura ieu kana manifestasi lah we, manifestasi gagal jantung we, manifestasi sok sebutan hiji. tanda dan gejala gagal jantung. Anu kahiji teh sesak. Kadua teh Ulah sesak geura dyspnea gitu. Oh, dyspnea loncat. Dyspnea terus batuk, terus lemah, gelisah. Terus Nah, dyspnea karena penimbunan cairan di alveoli. ngerti teu nu lain naha terjadi penimbunan ya di alveoli. Sok sanesna ngerti teu? Nah, terjadi penimbunan ya di alveoli kan sesaknya pasti dyspnea. Pasien anu gagal jantung teh sesak. Pasti keluhan utamana teh dyspnea sesak. Tadi kriteria teh karena ada penimbunan Cairan dalam alveoli.
dalam alveoli atau parunya karena mah aya cairan nu numpuk di paru. Nah itu teh kunaon nah cairan bisa numpuk di paru-paru. Nggak ngerti tuh. Nah balik deui ka fungsi jantung tadi. Berarti eta gagal jantung kanan apa gagal jantung kiri tah lamun dipsne Kiri. karena yang gangguannya ventrikel kiri. jadi darah nu kuduna dialirkeun ka mana? Ke Seluruh tubuh ti ventrikel kiri mah seluruh tubuh tidak bisa. Jadi numpukna di kanan. Di paru-paru. Di paru-paru. Sok nu sanes ngerti teu nu Kutria jelaskeun. Nah pada pasien gagal jantung teh mengalami dyspnea. Sok Siva, Dimas, Elena sadi tah di Diva. Atos teu. Atos teu hayo. Masih remeng-remeng. Jadi kan kieu nya. Sok Elena kumaha sok. teteh jadi naon terjadina teh sesak napas teh Sesak napas. eta teh karena ieuna ti paru-paru henteu ka Adanya cairan di paru-paru. Cairan teh menumpuknya di paru-paru. Nah di paru-paru. Karena ya kan tadinya bayangkeun anu peredaran darah tadi. Peredaran darah dari ventrikel kanan teh dibawa ke paru-paru lewat arteri pulmonalis, dibawa ke paru-paru kan. Di paru-paru terjadi pertukaran O2 jeung CO2, terus dibawa ku vena pulmonalis ke atrium kiri. Tapi kan yang memompakan ventrikel kiri kan, yang memompakan darah ke seluruh tubuh teh ventrikel kiri. Tapi ventrikel kiri itu gagal jantung. Jadi ventrikel kiri itu teu bisa nyebarkeun ka seluruh tubuh. Jadi cairan darah nu udah disaring di paru-paru teh nggak bisa ke seluruh tubuh tapi balik lagi ke paru-paru. Jadi terbendung di situ teh di paru-paru teh cairan yang harusnya dialirkan ke seluruh tubuh teh sama ventrikel kiri, tapi ventrikel kirinya nggak mampu karena gagal jantung tadi. Jadi si cairan teh balik lagi di paru-paru. Jadi numpuk di paru-paru. Cairan darah yang kayak oksigen teh nggak disebarkan ke seluruh tubuh tapi numpuknya di paru-paru. Jadi paru-paru teh terjadi udim paru, terjadi penumpukan cairan di paru-paru. Jadi pasienna sesak. Lamun aya cairan di paru-paru kan pasti sesak kan. Makanya pasti pasien gagal jantung mah keluhan utamanya teh sesak. Ngerti teu? nya teh. Ngerti teu? Dimas ngerti teu? Mohon teh insyaallah teh siap. Artinya sakna kudu bayangkeun ieu tadi teh darah teh di atrium di paru-paru teh kan masuknya ke atrium kiri, terus dipompakeun ku ventrikel kiri teh ke seluruh tubuh. Tapi karena gagal jantungnya tidak mampu memompakan darah ke seluruh tubuh, darah yang kayak oksigen, cairan kan yang dipompakan teh bukan hanya darah aja ya, ada cairan juga, ada elektrolit juga. Nah, itu teh nggak dipompakan ke seluruh tubuh, tapi malah numpuk di paru-paru. Jadi paru-paru teh penuh dengan cairan dan darah. Jadi akhirnya teh pasien-pasien gagal jantung teh mengalami dyspnea atau sesak. Terus ortopne oge. Jadi lamun ngagoler teh ngap. Terus PND sesakna teh karena timbulna teh malam hari tiba-tiba tidur tiba-tiba sesak. Itu teh terjadi karena ya sama tadi dikompensasi ventrikel kiri. Jadi ventrikel kiri itu kan nggak mampu mengumpulkan ke seluruh tubuh. Jadi darahnya numpuk di paru-paru. Jadi sok dyspnea, sok ortopne, sok PND. Itu teh karena gagal jantung tadi, karena nggak mampu ventrikel kiri nyebarkeun darah yang kayak oksigen ke seluruh tubuh. Itu teh ciri khasnya malam hari. Kalau PND mah jadi PND itu paroksimal nocturnal dyspnea. Jadi dia teh lagi tidur tiba-tiba sesak
sebenarnya mah, cuman keur tidur tuh tiba-tiba sesek. Nah, itu ciri khas dari gagal jantung pasti ada PND. Pokoknya nama ortopne, disne, jeung PND eta mah ciri khas gagal jantung. Ortopne mah sesak saat berbaring. Otomatis kan kita aya cairan di paru-paru. Matakna lamun misalnya nu sesak, sok posisinya semi pauler. Teh naon teh meh teu eungap. Karena adanya gaya gravitasi. Akhirnya lamun cairan di paru-paru, terus kita ngagoler, makin eungap teu. Enggak. Makin eungap kan. Jadi pasti pasien-pasien anu gagal jantung mah mengalami ortopne atau sesak saat berbaring. Ortopne teh. Ngerti teu? Jadi di semi polar kan ya teh. Biasanya kan pasti pasien-pasien sesak mah semi pauler, sabar derajat, meh teu eungap. Eta mah kena intervensi. Terus aina gagal jantung kanan jeung gagal jantung kiri sok bisa bedain teu. Namun gagal jantung kanan ciri khasna naon wae? Udim. Nyaha udim. Karena penumpukan karena bendungannya di atrium kanan. Udimna udim naon? Udim daerahna teh perut. Terus sok ciri-ciri gagal jantung kanan naon wae? Udim. Terus naon deui? Hepatomegali, anoreksia. Kasih tes. Ciri khas gagal jantung kanan naon deui? Selain eta. Tadi tah. Kelenjar. Bukan saya di sini. Pena apa di sini pena? Oh, Pena, jugularis. Pasti mengalami distensi. Sok di awal heula we gagal jantung kanan ya, ieu fokusnya gagal jantung kanan, bayangkeun fungsi jantung nu tadi samemeh ka kiri. Bayangkeun ya, tina pena cava superior inferior masuk ke atrium kanan sampai ke ventrikel kanan sampai ke paru-paru anak dinya heula. Bayangkeun ieu mah gagal jantung kanan ya. Gagal jantung kanan teh ciri khasna tadi nu pertama edema. Edema na teh di mana teh gagal jantung kanan mah bukan di paru-paru, edema na teh di kaki, bisa perut masih tes teh mana di kaki, di tangan. Tah naha sok coba ada yang bisa jelasin teu? Naha edema na didinya lamun gagal jantung kanan mah. Sok bayangin yang tadi yang darah teh harusnya teh dipompakan ke dari ventrikel kanan teh ke paru-paru kan harusnya masuk. Tapi si ventrikel kanan teh nggak bisa memompakan darahnya ke paru-paru. Jadi kemana tah si darahna tah? Oh, jadi lamun ke atrium. Sok. Mereka bayang gitu tah. Mantep sok pitah bayangkeun nu tadi dijelaskeun teh fungsina. Berarti kan dari bagian tubuh bagian atas sama bawah teh kan ke atrium ya teh. Tah si atrium kanan kanan. sama ventrikel kanan harusnya mah ke sana. Karena gagal jantung tidak berfungsi balik lagi. Gagal jantung kanan ya kan ventrikel kanan harusnya teh mompakan ke paru-paru. Harus terjadi pertukaran. Tapi karena ventrikel kanannya nggak mampu gagal jantung kanan, jadi darah cairan yang harusnya dipompakan ke paru-paru teh balik lagi nggak bisa, jadi kumpul di vena cava superior inferior. Vena cava superior kan yang atas, vena cava inferior yang bawah. Jadi pasti terjadi penumpukannya di ekstremitas atau di perut. Di ekstremitas. Ngerti kan? Kebayang kan? Kebayang. Kebayang tuh lain. Itu gagal jantung kanannya. Eta edema. Udah ngerti nu lain ngerti teu? Teu ngerti mah katria we nya. Terus nya eta edemanya. Terus ciri nu kadua hepatomegali. Hepatomegali teh apa? Tahu teu? Tahu? Hepatomegali mah nya teu apal, aduh parah. Pembesaran hepat. Pembesaran hepat. Oh, hepatomegali.
Pembesaran Hepar. pepatide. Tuh. Sok bisa kabayang teu naha terjadi hepatomegali pada gagal jantung kanan. Jika tadi Tria sok sama. Makana lamun misalnya gagal jantung kanan mah sok aya pemeriksaan hepatojugular refleks. Jadi kita teh bisa tahu hepar si pasien teh mengalami pembesaran atau tidak. Oh, kita sih. Ayo apa tuh Tria? Kumaha teh? Nah, hepatomegali. Sabab ada bendungan di pena sistemik. Tapi kumaha itu teh duka teh abdi teh buat petwe tapi tepat ngartos. Cok geura bacakeun petwaina. Misalkan gagal pompa ventrikel kiri, kanan. Kanan. Tekanan diastol teh meningkat. Pastilah. Karena Kabayang tekanan- teu naha jadi diastolna meningkat. Diastol apa kan diastol pas diastol teh di ventrikel kanan diastol. Pasti diastolna meningkat karena sistol jeung diastol apa tuh sistol di mana diastol di mana. Sok searching atuh sistol teh di mana, sistol teh di mana, diastol teh. Maya apa sistol jeung diastol di mana itu. Ayo Elena searching. Mau apa yang ngukur tekanan darah sistol jeung diastol teh apal. Jawab ya. ventrikel Sok. Stol itu di ventrikel kanan, kalau di ventrikel kiri. Tadi aya peningkatan non diastol apa sistol? diastol. Diastol teh. Nu dina gagal jantung kanan? Peningkatan sistol. Lain dia peningkatan diastol. Diastol. Nahan tuh sistol. Diastolnya peningkatanna. Kan terganggunya kanan. Pohon. Kalau ai diastol. Jadi peningkatan diastol di kiri. Nya bener. Aina lamun ventrikel kanan tidak mampu, nu naikna diastol apa sistol? Kan sistol lagi teu mampu mompa. Jadi nu naikna nu kiri. Oh, coba bayangkeun, tapi kudu dibayangkeun ieu mah. Kala teh Wihandi, kalau ari lamun sistol teh di mana teh sistol teh? Sistol ventrikel kanan, Kanan. Lamun diastol ventrikel kiri. ventrikel kiri. Karena gagal jantung kanan tadi teh Kanan. maka diastolna teh meningkat karena sistolna tidak mampu. Gitu. Terus iya ari ngajeun pathway teh kudu ngarti atuh mun pathway teu ngarti sorangan lagi ngajeun pathway we. Ai pathway teh apal. Astensiun cenah petwe ya mah. Terus nanti eta pathwayna. Terus karena tadi teh karena sistolna teh kan tidak berfungsinya teh. Maksudnya teh penurunan. Jadi diastolna teh akan membantu jadi naik. Terus teh terjadinya bendungan atrium kanan. Bendungan kan karena nggak mampu di atrium teh nggak ngalir ke ventrikel kanan karena ventrikel kanan nggak mampu pompa jadi numpuk di atrium kanan. Kebayangkeun da atrium kanan sebelah mana? Terus kumaha deui? Terus teh terjadinya bendungan vena sistemik. Vena sistemik teh di mana? Banyak vena sistemik teh jadi vena kan saling berhubungannya ya. Mata kayak jadi asites, mata jadi hepatomegali eta teh vena sistemik da mana teh di asites aya vena abdominalis, di hepar aya vena hepatica. Jadi si vena eta teh kan terbendungnya di atrium. Jadi terus ka vena nu di hati, nu di hepar, ka vena nu di perut eta teh si cairan
kemudian teh balik deui kan terbendung jadi balik deui jadi asites jadi hepatomegali itu bener mah sama alasan teh karena tadi karena ada adanya bendungan cuman jadi lebih ke kieu ya abi teh meh urang teh ngarti nah hanya lamun gagal jantung kanan hatina membesar hanya hepatomegali jadi orang teh kudu kabayang kan aya bendungan di atrium kanan di dinya teh aya pena sistemik aya pena nu ka perut aya pena nu ka hati aya pena nu ka ginjal tah lamun misalna ayeuna terjadi bendungan darah bendungan cairan di atrium kanan pasti balik lagi kan di situ ada pena sistemik cairan jadi masuk ke perut jadi asites cairan jadi masuk ke hepar jadi hepatomegali nah jadi jadi kebayangkan nya kieunya lamun misalnya gagal jantung kanan mah kebayang teu Insyaallah. aku lain kebayang teu bisa abi kita soalnya bingung ya lamun ngajelaskeun teh Bu Ai ge nya nu S2 ge teu ngarti kan kalian komedi abi gitu tah masih suatu tingkat 3 yang masih hektik sana sini kudu nerangkeun bingung Tapi kan teh Bu Ai mah jadi menganggap nanti bisa we mahasiswa kan hari kita mah sama-sama mahasiswa gitu jadi pasti bahasa tingkat dewa teh anu terus dingartos ke teteh teh jadi sederhanakeun gitu. Ku abi jadi sederhanakeun. Terus eta teh tadinya udah kan clearnya naha edema di ekstremitas ngerti kan? Ya gagal jantung kanan. Terus naha hepatomegali. Udah ada tadi patoina tria. Nah, asites udah adanya tadi patogen lagi di tria sama. Terus yang terakhir adanya distensi pena jugularis. Apal kan distensi pena jugularis? Kumaha apa ngitung JPP? Nggak penggaris pokoknya mah 2. Kudu apa teh kumaha ngukurna malikna ka mana? Malik ka kanan, malik ka kiri. Ada pena jugularis sebelah mana? Sebelah kanan. Karena menggambarkan tekanan di Kanan. Tekanan di bagian jantung mana? Jadi pena jugularisnya menggambarkan tekanan di atrium kanan. Atrium kanan. Kan ieu mah masih gagal jantung kanan ya. Nah sih kudu diukur pena jugularisna karena pena jugularis teh terhubung dengan atrium kanan. Jadi tekanan atrium kanan teh bisa diukurna dengan pena jugularis. Da pena jugularis mah aya di sebelah di hungkul, sebelah di mata aya pena jugularis. Nah, takna pada gagal jantung kanan mah dilakukan pemeriksaan JPP. Naon JPP? Naon JPP singkatan naon? JPP. Jugularis pena pressure. Oh, tekanan pena jugularis. JPP kan neng hitung JPP na neng cenah teh cek perawat teh. Ngerti kan nah jadi ya jadi jantung bagian kanan kan atrium kanan teh terjadi bendungan ya. Terjadi bendungan karena ventrikel kanan tidak mampu lagi memompa darah. Jadi atrium kanan teh akan usaha lebih keras. Kadang teh sorabi. Oke. Tadi kan adanya bendungan terus tidak mampu lagi memompa darah. Terus atrium teh pasti usaha lebih keras kan buat mengalirkan ke ventrikel. Nah, ketika atrium ini usaha lebih keras, tekanannya akan meningkat tuh. Akan meningkat kan? Ketika tekanan atrium kanan meningkat, pasti tekanan ke vena cava superior inferior oge meningkat dan akhirnya pas tekanan atrium meningkat akan terlihat di sini teh vena jugularisnya ge timbulnya kan normalnya sabaraha 50 sabaraha gininya aya dina askep tria ge aya. Normalnya jangan lebih dari 7 apa jangan lebih dari 8 gininya. Ngukur nah kan si dia ta isu sudut Lewis hadieu ieu 2 aya nu horizontal aya nu vertikal si penggarisna tah matak pada gagal jantung kanan mah pasti adanya distensi pena jugularis. Sok tadi sebutan di gagal jantung kanan ciri khasna naon wae? Tandana Udim. Hepatomegali. Udimna ulah udim hungkul soalnya di gagal jantung kiri ge ya udim. Udim perut, udim ekstremitas. Asaran tuh. Ulah udim perut asites gitu. Oh, mohon asites udim ekstremitas. Terus teh ai Hepatomegali. pembesaran
berarti itu kan hepatomegali kan. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Terus peningkatan JPP. Jis. Da eta pokoknya mah ciri khas dari Gagal jantung kanan. Kumaha Elena? Gitu. Artus tuh anu sanes eta gagal jantung kanan ciri khasna. Diteruskeun teu gagal jantung kanan heula. Clear ya gagal jantung kanan clear. Insya Allah teh. Tapi Ayeuna tapi naon sok. kan sorry Bu teh aya pembesaran tiroid, kelenjar tiroid, naon hubunganna? Tiroid. Emang ya pembesaran kelenjar tiroid? Cara periksa kelenjar tiroidnya teh, cara takutnya terjadinya pembesaran gitu teh. Biasanya kelenjar tiroid mah sih endokrin. Kelenjar tiroid mah biasanya di sistem sama itu ibu endokrin. iya kudu iya kan. Bisi aya pembesaran meureun bisi aya. Kelenjar tiroid kan sok kelenjar tiroid apa tuh kelenjar tiroid teh naon wae yang menentukan naon kelenjar tiroid teh Terjadinya hipertiroid atau tidak. hipertiroid teh kumaha Hipertiroid teh. ya kudu apa lah cek kami jauh eta mah ka endokrin eta mah meureun bisa aya kemungkinan Abi teh endokrin terakhir. Sistem Ya, endokrin teh semangat. kudu Yanti. semangat ya udah bikin endokrin Teh rapai lagi lieur. Kumaha? bisa lah Tria mah bisa easy jangan Tria mah dahnya eta mah pembesaran kelenjar tiroid mah berarti bisa aya kemungkinan gangguan di sistem endokrin oge soalnya kan ieu pokoknya malah mun masalah jantung mah ngerembet kemudian ka ginjal ka hati wah ngerembet masalah jantung mah mata sebenarnya mah lamun misalnya diajar jantung teh kudu apal heula semua sistem karek jantung sok gagal jantung kirieun gagal jantung kiri cirina Disna. apa kan nah dipsna udah kebayangkan nu lain nah dipsna pada gagal jantung kiri tadi udah kan Putria ngerti tuh nu lain ayo bisi Tria unggul nu ngerti tapi baik kita ke Katria nanya na ngerti lah ngadip semua karena ada cairan di paru-paru bayangkan tadi tuh nu kuduna masuk ke ventrikel kiri tapi ventrikel kiri nggak bisa mompa jadi bendunganna di atrium kiri terus masuk ke paru-paru jadi cairan numpukna di paru-paru jadi dipsne jadi udim paru jadi ortopne jadi PND terus lama misalnya aya cairan di paru-paru pasti batuk mual mun aya cairan mana Tria hello sok Elena lamun aya cairan di paru-paru batuk mual Batuk teh. nah batuk batuk karena ada cairan sebenarnya ini yang bang jadi mual batuk lamun nggak ada benda asing jadi bukan proses tuh namanya timbulnya batuk teh ketika ada benda asing di dalam saluran napas mual batuk kan lamun misalnya aina naon di lamun kabesekan atunya kabesekan kan karena ada makanan atau naon nu masuk karena saluran pernapasan jadi batuk kalau misalnya nggak ada benda asing mau itu dahak makanan cairan mual batuk kan jadi ketika ada benda asing atau cairan kan tadi ada cairan kan di paru-paru cairannya naik dari misalnya dari alveolus kan ya alveolus paling kecil ya organ paling kecil di paru si cairan nanti udah masuk ke bronkus dari bronkiolus ke bronkus udah masuk ke sini nih ke trakea pasti batuk kan si cairan udah masuk ke sini mah jadi proses batuk teh karena adanya benda asingnya teh bisa cairan bisa makanan jadi matakna pasien-pasien gagal jantung mah pasti mengalami batuk teh karena sesak kebayang
Iya. Sesaknya kan Teh. karena tadi kan sesaknya teh kudu nama si darah teh dialirkan di atrium kiri ke ventrikel kiri, tapi si ventrikel kirina gagal, kan namanya lagi gagal jantung kiri. Jadi ventrikel kirina tidak mampu memompakan si darah, si cairan dan segala macamnya teh ke seluruh tubuh teh gak mampu, jadi terbendung di atrium kiri. Terus terbendung sampai naik ke paru-paru. Kan sebelum atrium kiri, kebayangkan tadi yang gambar tadi, sebelum atrium kiri teh darah teh ditukar dulu sama oksigen sama CO2 teh di paru-paru sebelum ke atrium kiri teh. Nah sekarang atrium kirinya terbendung. Di situ teh harusnya dialirkan teh nggak dialirkan, jadi naik ke paru-paru. Jadi cairan darah teh numpuknya teh di paru-paru. Jadi sesak napas, jadi ortopne, di PND, jadi batuk oge karena ada cairan tadi. Batuk pada lamun nggak ada benda asing mah batuk. Jadi matakna eta salah satu ciri khas di gagal jantung kiri. Gagal jantung kanan ini sebenarnya bisa sesak oge. Cuman banyakna gagal jantung kiri ini mah biar bisa bedain. Oh gagal jantung kiri teh kieu, gagal jantung kanan teh kieu. Ngerti kan tadi gagal jantung kanan, ngerti kan ieu na tanda gejalana? Iya, udah. Artinya edema. Udimna teh bukan udim paru, tapi udimna di udim ekstremitas. Ngerti kan? Iya teh. Terus akral dingin. Nah, akralna dingin pada pasien gagal jantung kiri. Ayo Tria, nah akralna dingin. Akralna dingin. Aya deh di askep Tria aya akral teraba dingin gitu ya. Pohon. Nah, akral teraba dingin. Di gagal jantung kiri ventrikelnya nggak bisa menyebar ke seluruh tubuh. Ayo Tifa, kumaha? Udah nyampe Kumaha teu kadangu? karena aliran darahnya tidak mengalir ke ekstremitas. Aliran darah yang mengandung non. Oksigen. Jadi pasti akralnya teraba dingin, nggak ada darah yang kayak oksigen yang harusnya masuk ke perifer, ke ekstremitasnya, ke kuku, ke kaki, kuku tangan, harusnya mengalir tapi nggak ada. Jadi pasti akralnya teraba dingin. Terus yang selanjutnya oliguri, tahu nggak oliguria apa? Ini gagal jantung kiri ya. Oliguria, apa tuh oliguria? Ayo ngomongnya tuh apa? Oliguri. Ayo searching. Urin sedikit. Nah urinnya sedikit. Nah ini udah masuknya ke ginjal ya. Tria digilir sebenarnya mah itanya bingung. Kurang jelas karena ginjal udah kebayangkan anatomi ginjal. Gelap deh. Nah pada pasien gagal jantung kiri mengalami oliguri. Oliguri itu urinnya sedikit. Tahu tuh sistem renin, angiotensin, aldosteron? Tahu tuh? Tahu tuh? Hilaf. Atuh lah hilap Tria. Biasa ya terapa hilang ke belajar deh. Mama tuh katanya ya iya mah oligurinya. Nah pada pasien gagal jantung kiri teh mengalami urinnya sedikit. Cek abg lamun misalnya jantung gangguan aya di jantung, pasti semua nage organ-organ teh pasti ngebantu ikut ngelehan. Nah salah satu organ anu paling ngelehannya organ misalnya masalah di mana nu paling pertama ngelehan teh ginjal. Tah mun oliguri masalah urin pasti masukna ke ginjal kan. Sistem perkemihan di mana? Di ginjal kan? Ginjal. Nah di ginjal teh ada sistem renin, angiotensin, aldosteron.
Pernah dengar merenya? Pernah dengar kan? Nah sebenarnya eta ge salah satu mekanisme kompensasi sebenarnya pada itu berkesinambungan gitu tah. Tah kan jantung gagal nih ya, jantung teh gagal memompakan. Tekanan darahnya pasti lamun jantung gak mompa, tekanan darah naik turun, tekanan darah naik apa turun. Jantung gak mompakan darah nih, Turun. ayo Turun Pada awal teriak. mah teh. Turun teh. turun. Jadi naon lamun tekanan darah turun teh istilahna Hip Hipotensi. hipotensi. Nah mohon leres hipotensi. Nah kudu kana hormon di nya hormon. Jadi renin, angiotensin, aldosteron teh hormon semuanya teh. Renin teh hormon yang dikeluarkan oleh ginjal. Iraha renin itu dikeluarkan anu apal teu cenah. Enggak teh. Jadi renin teh dikeluarkan oleh ginjal di kelenjar di kelenjar renalnya, di renal kan ginjalnya. Ketika ginjal bekerja, jadi ginjal teh fungsina teh mengeluarkan hormon renin. Hormon renin itu berfungsi untuk mengatur natrium dalam darah atau garam dalam darah. Ngerti tuh? Jadi ketika natrium atau garam dalam darah kurang, ginjal teh akan mengeluarkan renin. Ada hipertensi terjadi karena hipertensi terjadi Teteh suaranya. Teteh suaranya putus-putus. karena tujuan di ekstrasel. Kadang tuh Putus-putus teh. ya aku matu putus mah. Ada putus tuh. Ada enak. Itu teh. Betul. Sok ulang idenya. Salah satu fungsi ginjal teh mengeluarkan hormon renin. Hormon renin dikeluarkan ketika natrium dalam darah teh kurang. Ari natrium ayana di mana? Di ekstrasel, di intrasel? Di ekstra. Komponen utama ekstrasel teh kan natrium. Natrium teh penentu tekanan darah tinggi apa henteu kan? Natrium teh garam atuh kan. Matakna pasien-pasien hipertensi kan ulah emam banyak yang mengandung natrium, ulah emam uyah. Ya. Tah, jadi ketika natrium dalam darah kurang, kan tadi lamun gagal jantung pasti tekanan darahnya turun kan? Gak ada tekanan kan? Gak mampu memompakan lagi, pasti terjadi hipotensi. Nah, ketika terjadi hipotensi, ginjal teh notice nih, oh gak ada tekanan nih di jantung, tekanan darahnya turun, hipotensi. Lalu ginjal teh mengeluarkan hormon renin. Dan renin teh dikeluarkan oleh ginjal ketika natrium dalam darah kurang. Jadi ginjal teh ngaluarkeun renin. Tah, ketika renin keluar, jadi kan nama lagi sistem renin, angiotensin, aldosteron. Jadi ketika renin keluar, renin oge akan menstimulasi angiotensin. Nama teh hormon angiotensin. Tah, hormon angiotensin ini teh kan hormon angiotensin ada dua, ada angiotensin 1, ada angiotensin 2. Ini mah disederhanakeun urang nya ku abida. Sebenarnya mah panjang gitu cerita nama itu teh. Cuman nah, dari renin udah keluar, terus renin teh menstimulasi angiotensin 1 dan angiotensin 2. Apa sih fungsinya hormon angiotensin ini? Tah, hormon angiotensinogen teh berfungsi teh untuk meningkatkan tekanan darah. Jadi sirkulasi darahna membaik. Tah, angiotensin teh moal bijil, moal keluar lamun renin ge teh keluar. Jadi sistem, jadi renin heula aya nu keluar. Dinotis kan gagal diulangi deui nya, bisa abi gancang teuing. Gagal jantung ya. Jantung nggak bisa memompakan, nggak ada tekanan di jantung, jadi hipotensi. Ginjal ngenotis nih, oh di jantung nggak ada tekanan nih, darahnya rendah, tekanan darahnya rendah, terus ginjal mengeluarkan hormon renin.
renin ini teh keluar ketika Na dalam darah kurang, karena tadi kan adanya hipotensi. Renin keluar, nah ketika renin keluar, renin juga menstimulasi hormon angiotensin. Hormon angiotensin teh ada dua, angiotensin 1 dan angiotensin 2. Nah ini teh diubahlahnya sama renin teh angiotensin 1 jadi angiotensin 2. Tujuannya teh untuk meningkatkan tekanan darah. Jadi hormon angiotensin teh bertujuan untuk meningkatkan tekanan darah, karena kan tadi hipotensinya tekanan darahnya nah ditingkatkan ya agar sirkulasi darahnya membaik kan. Kalau hipotensi sirkulasi darahnya pasti buruk kan, jadi ditinggikan tekanan darah teh ku hormon angiotensin teh. Jadi renin angiotensin. Terus aldosteron. Apa itu aldosteron? Pernah dengar tuh aldosteron, hormon aldosteron jang naon? Anu pernah dengar tuh aldosteron? Terus langsung aldosteron teh hormon setelah angiotensinogen atau angiotensin 2 teh tadi udahnya angiotensin 1, angiotensin 2 diubah jadi angiotensin 2, terus dia menjalankan fungsinya untuk meningkatkan tekanan darah. Lalu dia akan menstimulasi kelenjar adrenal. Kelenjar adrenal teh berfungsi untuk mengeluarkan hormon aldosteron. Jadi udah renin keluar, terus renin ngubah angiotensin 1 jadi angiotensin 2, terus melakukan fungsinya untuk meningkatkan tekanan darah agar sirkulasi darah membaik, terus akan menstimulasi kelenjar adrenal. Kelenjar adrenal ini berfungsi untuk menghasilkan hormon aldosteron. Hormon aldosteron ini berfungsi untuk menyaring air dan elektrolit. Karena balik lagi, kan tadi hipotensi ya, Na dalam darah kurang, ku angiotensin udah ditaikeun tekanan darahna. Dibantu deui ku aldosteron teh disaring tah di dalam sistem perkemihannya, di nephron teh, di ginjal teh disaring deui ya si air, si garamnya, elektrolit Na, pokoknya mah disaring deui si cairan-cairan anu salah satunya Na lah untuk meningkatkan tekanan darah teh. Jadi ku aldosteron teh disaring deui di ginjal teh. Ketika air, elektrolit disaring deui di ginjal, apa yang akan terjadi? Yo, dina sistem perkemihan nya disaring-saring deui yo, si air dibawaan deui, si natrium dibawaan deui. Akhirna naon? Sedikit. Tadi. Urina sedikit. Tah eta urina sedikit teh prosesna teh. Ngerti tuh? Ayo. Ngerti tuh? Aduh kita bingung, ku banget jelas kenapa. Ngerti Tria? Nah, sistem renin, angiotensin, aldosteron. Nah, ada biasana pada pasien-pasien hipertensi oge, eta teh aya oge karena kegagalan sistem RAA ieu. Enak kan tadi udah dijelasin ya fungsina teh untuk naikin tekanan darah. Untuk naikin tekanan darah, terus untuk nyaring air. Nah, ketika sistem ini gagal, sistem renin, angiotensin, aldosteron gagal, pasti tekanan darahnya naik terus kan. Nah, jadi biasanya pasien-pasien hipertensi teh karena adanya kegagalan sistem ieu matakna sok dikasih obat ACE inhibitor jadi untuk menghambat si sistem ieu atau sistem RAA. Nah, itu dia gagal jantung kiri, guys. Ngartos teu bisa bedain teu gagal jantung kanan dan gagal jantung kiri. Insya Allah. Ingat-ingat katriawa nya nu sanes pamit teu ngartos mah. Terus Nordi, eta udah bisa bedain gagal jantung kanan jeung gagal jantung kiri. Terus tanda-tanda curah jantung menurun kan ya tadi teh cek teh tanda-tanda nama aya dina SDKI tingalinya dina SDKI sakitu lengkapna. Kalian tuh harus rajin-rajin membuka SDKI, guys. Aya gejala tanda mayor minor jelas tuh. Dina subjektif objektif itulah tanda-tanda penurunan curah jantung. Palpitasi apa tuh palpitasi naon? Palpitasi teh. Ayo palpitasi. Jantung berdebar tidak teratur, berdenyut kencang, itu palpitasi. Nah, itu salah satu tanda gejala pada penurunan curah jantung. Dilihat itu dibaca banyak banget. Aya nu upperload, preload, kontraktilitas. Lihat di SDKI-nya, ayahnya Tria tinggali halaman 34.
eta pokoknya nama tanda-tanda penurunan curah jantung, lelah, palpitasi, sama kan juga tanda gejala nu gagal jantung tadi ya Pak, karena pasti pada pasien gagal jantung mah pasti curah jantung lagi menurun, jadinya tanda gejala lagi eta keneh sebenarnya mah. Lebih ke itu nanya teh manifestasi si gagal jantung teh sama DODS teh berhubungan penurunan curah jantung, bersedia nafas tidak efektif sama intoleransi juga. Hari intoleran aktivitas datana naon wae. Mahal lah akibat bisnis. Terus agak kesulitan melakukan aktivitas, terus gampang lelah. Kayak aktivitas dikit juga lelah, terus ototnya. Abi ningali diagnosa nu kan diagnosa watunya udah adanya clear lah modelnya gagal jantung mah. Nah, terus diagnosana kan aritria atau nu lain ya. Nentukeun diagnosa teh lihatnya dari mana? Menentukan diagnosa keperawatan kalian lihatnya dari mana? Dari pengkajian, terus dari pengkajian teh yang data abnormalnya apa aja, terus nanti dianalisis data sesuaikan sama LP. Kalau misalnya di laporan pendahuluan yang abnormalnya biasanya kayak pengkajian umum fisik dan sebagainya teh abnormal dan termasuk ciri-ciri dari gagal jantung, masuk ke analisis data buat pathway, terus sesuaikan DODS yang ada di SPKIS. Tapi gimana cara nentuin oh diagnosa utama mah Tria kan diagnosa utama penurunan curah jantungnya, nahan kebersihan jalan napas heula, nahan pola napas heula. Hain Teri jawab. Jadi dalam menentukan diagnosa prioritas teh sebenarnya kan semua diagnosa ge perlunya penurunan curah jantung pasti aya dina gagal jantung mah. Tapi ayeuna urang misalnya ya dina logika pakai logika. Kita datang pasien sesak nih, Tria. Datang pasien sesak, ngap gagal jantung. Tria teh yang pertama dijadiin kan sekarang kalau diagnosa pertamanya penurunan curah jantung, intervensinya apa Tria? Penurunan curah jantung. Intervensinya posisi, terus posisi. Misalnya posisi aina pasien datang ungap-ungapan ku Tria tidak ngegantikan posisi unggul gitu. Pak calik meh teu eungap. Henteu dikasih oksigen. Naon nu pertama? Lamun kasih oksigen diagnosa naon? Nu pertama berarti pola napas. Nya tuh napas heula nu utama nu paling urgent ya. Si pasien kudu ditolongan teh naon ya, berarti diagnosa prioritasnya naon, bukan penurunan curah jantung. Alah, eta mah ya aku abi kumaha tuh. Tapi juga sih eta menurut abi soalnya di KGD kayak kalian belajar KGD jadi kita teh harus ngambil diagnosa prioritas teh sesuai Kebutuhan pasien kita. keurgenannya. Jadi akhirnya pasien datang kieu pasiennya misalnya pasien demam batunya. Demam terus misalnya teh aya luka. Pasien teh datang kadinya aduh-aduhan nyeri misalnya teh nyeri luka teh parah we luka teh. Terus tapi si pasien teh demam, misalnya teh demamna 40. Ari nu pertama ditangani demamna atau nyerina? Nyeri teh. Jadi nu urgent heula, oke lah kalian ge belajar di KGD airway breathing circulation. Jadi nu paling utama teh komo sangkut pautna jeung pernapasan ya. Nanya pasien gagal jantung datang. Diagnosa utamana naon? Penurunan curah jantung ya pasti. Cuma ada yang lebih urgent nih. Bersihan jalan napas atau pola napas. Jadi kayak kan intervensi nu utamana naon? Dikasih oksigen. Oksigennya naon asalkan nolnya. Saturasi oksigennya ternyata 90 nya. Itu simple mas. Biasanya 90 masih simple mas, tapi mungkin masih ya keneh masih bisa kuna asalkan nolnya di pasienna. Ya, jadi dalam nentuin diagnosa teh kita teh harus lihat keluhan utama pasien dengan tingkat kegawatannya ge mana nih yang harus segera ditangani. Enak pasien demam terus misalnya teh ujung aduh-aduhan nyeri karena luka naon gitu, luka parah kan anu pertama di iya pasti nyeri nah kan.
Moal mungkin demamna heula dikompres heula nya Bu bae we eta mah luka mah nya kitu bae we luka mah Bu urang kompres heula we meh teu ieu meh teu hareeng sebenarnya mah kitu sih eta mah abi sinya duka sinya lamun misalnya nu lain mah soalnya abi ge pernah abi teh dia teh anak pasien anak keluhan utamanya teh dia teh sebenarnya mah demam tapi dia teh penyakitnya teh bronchopneumonia jadi ada masalahnya di pernapasan tapi dia teh udah dipasang nasal kanulnya dipasang nasal kanul udah sok dikasih nebulizer oge nah abi teh ngambil diagnosa utamanya teh hipertermia karena keluhan utamanya teh pas aku di pengkajian teh suhuna 39 dan ternyata abi ge diprotes banyak didebatkeun lah ku barudak kelas apa benernya barudak kelas abi kumaha didebatkeun nah cenah hipertermia nu utamana kudu nama kan nu urgent heula napas heula walaupun sebenarnya mah udah dikasih nasal kanul tapi tetep kan itu yang paling penting nama jadi tria cek abi mah eta nu askep tria teh dibalik ulah penurunan curah jantung heula Atuh teh abi teh kita cek abi ngagentos deui nya askepna ieu anu tina tambal we tambal tinggal diganti hungkul posisina tambal we bae da ditambal ge ditulis tangan kan ya ditulis. Oh, nya diguntingannya. abi ge ditambalan gitu da Bener diguntingan. Bener. Ya tapi capek deh, baik ah. Daripada ngulang responnya bener. sok aya deui teu nu sanes naon ieu diagnosana aya naon wae Elena Diva Dimas Dipa bisa ditaroskeun deui Teteh abi teh kan hipertensinya. Berarti karena penurunan curah jantung oke teh. pasti semua nu gagal jantung mah pasti aya penurunan curah jantung kan tadi teh kedah namanya di kompensasi teh kan dengan meningkatkan tekanan darahnya tapi kan pasiennya udah hipertensi bisa jadi kete si tekanan darahnya tinggi teuing karena kan dia teh udah punya hipertensi tapi kan tubuhnya melakukan mekanisme kompensasi dengan untuk meningkatkan tekanan darah jadi tekanan darah tinggi mah pasti gagal jantung jadi itu teh salah satu faktor resiko oge itu teh itu ya ditanyain ya Tria faktor resikonya faktor resiko gagal jantung tahu teu lu abi karek inget faktor resiko teh aya 2 aya nu bisa diubah jeung nu tidak bisa diubah aya nu bisa dimodifikasi atau tidak bisa dimodifikasi faktor resiko terkena gagal jantung anu nggak bisa diubah tuh nggak bisa diubah nih mah faktor resikonya teh naon Usia. Terus nggak bisa diubah usia mah keturunan nggak bisa diubah kan itu mah nah babari atulah faktor resiko mah eta nu bisa eta nu nggak bisa diubah ayeuna nu bisa diubah naon Gaya hidup. gaya hidup terus naon deui nu biasana gagal jantung sok naon Ngerokok. merokok eta kan bisa diubahnya sama juga gaya hidup nah eta lah faktor resiko mah itu keneh tapi mah banyak sumber lah kok kayak dulu ditaroskeun abi bingung itu ya tadi duka ngomong naon Teteh nu punya terus abi teh naros iya salaresna teh pas pengkajian teh ya teh pas tekanan darah teh tapi tekanan darahna teh turun tapi kan saur kata teh nanti teh kompensasi supaya mekanisme sirkulasi darah nanti membaik tapi kenapa tidak membaik gitu berarti nggak ada mekanisme kompensasi dia belum meret gitu itu teh pasien sabaraha hari 2 hari baru 2 hari di Dahlia 2 terus dikaji tadi kaji teh rendah alapan kompensasi dia gagal jantung apa dia gagal jantung apa kiri kan emang jadi mekanisme kompensasi teh terjadi gitu pada orang-orang yang sehat kayak kita mahnya
ketika ada gangguan teh pasti tubuh teh ngenotis, makanya ada mekanisme kompensasi. Tapi kan nggak semua orang bisa melakukan mekanisme kompensasi, yang berarti belum ada mekanisme kompensasi. Si bapaknya, si bapak si ibu satu teh. Ibu. Tapi si ibu nak punya hipertensi tuh. Enggak. Berarti can aya mekanisme kompensasi. Duka can aya, duka mau ngalet teh. Tapi kadang si ibuna teh eta geuning teh kadang sadar, kadang henteu, kadang kumaha matana teh tertutup wae gitu baru lamun di toel kakara rada beuntak. Kadang siga nu apatis geuning diem we. Terus itu geuning teh Tapi lamun ngomongna nyambung keneh mah nya teu kunaon naon. Nyambung tuh eta mah tunduh we meureun. Bergering diganggu cenah si Neng nanya wae. siga rada keheul gitu rada aya dendam. Jika nama. Dan di Bu Aiman ditanya si ADL lagi. Pasiennya pakai kateter teu Oh, ketang kamarnya masih Agni nu nanya nu muskulo. Beda ketang beda-beda. Kalian muskulo tuh? Saacan kayak KMB 2. Oh, eta mah KMB hiji, Tria mah. KMB hiji da abi Oh, ketang nya kardio mah KMB hiji, heeh. matet sama KMB 1. Teteh mau nanya, Sok. kalau misalnya dari napasnya ada suara mengi itu berarti sama nggak kayak si Disney kayak gitu, gara-gara penumpukan? Beda mengi itu dia ada asma nggak? Riwayat asma nggak? Gak ada teh. Dia baru ini cuman CHF doang gitu. Itu juga baru 2 tahun. Kaji dia ada riwayat penyakit asma nggak? Biasanya mengi mah kan karena asma. Nah, nanti kamu teh berarti masukin diagnosanya bersihkan jalan napas tidak efektif karena ada mengi. Ya terus kan karena pasiennya udah lama ya teh ya, jadi dari si edema ekstremitasnya juga kan udah mulai membaik tuh, yang dari pembengkakan kakinya udah mulai normal. Tapi edemanya tuh kayak masih waktu di masih lambat kan. Nah, kekuatan ototnya tuh kayak 5/5 waktu sama Dipa dikasih tekanan gitu buat kayak room. Tapi bisa nggak teh kalau misalnya? Tapi dia bisa jalan nggak? Bisa, tapi langsung sesek teh waktu itu dicobain, jadinya dia nggak dipasang tapi pipisnya dipispot gitu. Itu bisa diambil dengan aktivitas. Jadi gangguan mobilitas fisik. Intoleran aktivitas tuh beda nih, makanya nih harus bisa bedain intoleransi aktivitas sama gangguan mobilitas fisik. Bentar, kalau edema kayaknya masuknya ke dia karena edema, tapi dia ini nggak apa, kalau misalnya kayak pasien teriak kalau jalan sesak gitu, kalau bangun sesak. Iya gitu. teh, sesak kalau bangun. Kayaknya intoleran berarti itu mah. Tapi kalau jalannya dia tuh nggak bisanya tuh karena sesaknya apa karena edemanya? Karena sesaknya teh, soalnya edema masih bisa jalan, cuman kayak kebas doang gitu teh. Berarti intoleran aktivitas. Nah, nanti tuh suka ditanya nih, apalagi Bu Yanti, apa bedanya gangguan mobilitas fisik sama intoleran aktivitas? Kalau pasien stroke itu gangguan mobilitas fisik atau intoleran aktivitas? Mobilitas Gangguan cuman bedana sok gangguan mobilitas fisik jeung intoleran. gangguan mobilitas fisik. Sama intoleran. Coba Tria, intoleran aktivitas teh apa definisinya? Kudu apa lah tuh mau diagnosa eta temanya teh apal. Definisinya intoleran aktivitas mah jadi ketidakadekuatan, ketidakcukupan energi dalam melakukan kegiatan sehari-hari. Kalau gangguan mobilitas fisik mah dia teh nggak bisa jalan, nggak bisa ini teh karena kan tadi, makanya tadi aku nanya dia teh nggak bisa jalannya teh karena intoleran karena
edemanya apa karena sesaknya. Kalau karena sesaknya berarti itu intoleran aktivitas. Yang Dipa tuh, Dipa mau bawa diagnosa intoleran? Iya teh ada intoleransi bersihan jalan napas juga. Biasanya kalau misalnya apa tadi sih, kekuatan otot, itu kekuatan otot tuh buat kriteria gangguan mobilitas fisik, bukan buat kriteria intoleran. Jadi intoleran mah nggak usah dimasukin sih kekuatan otot mah dimasukin itu buat diagnosa gangguan mobilitas fisik. Oh, jadi buat kekuatan otot itu nggak usah dimasukin ya teh? Nggak usah kan, di emang di data gejala tanda mayor minornya ada kekuatan otot di intoleran? Nggak ada. Nggak ada deh. Nggak usah berarti. Kalian tuh kalau misalnya mau ngambil diagnosa tuh tinggal lihat aja sebenarnya di SDKI udah ada tanda gejala mayor minornya. Kalau kekuatan otot itu bukan di intoleran, di gangguan mobilitas fisik baru dimasukin kekuatan ototnya. Gitu Dipa. Gak usah dimasukin kekuatan otot mah. Kalau di kalau di intoleran aktivitasnya. Mana halaman berapa ya intoleran teh? Ayo udah lagi enggak yang lain ada yang 128 halaman 128 teh. Oh teh kan pemeriksaan fisik sistem kardio teh kan pemeriksaan jantung. Nah, terus bunyi jantung. Nah, sedangkan di tanda gagal jantung di LPT bunyi S3 galop. Kumaha eta? S3 galop teh murmur. Sebenarnya aku ge susah sih lamun misalnya tempis kardio teh. Kadang kan kita teh belum bisa yang ngebedain loop aja kita teh kadang loop sok loop di mana apa teh suara loop teh pas katup naon, suara dup pas katup naon apa teh. Ya parah. Sebenarnya kan suaranya teh kalian pernah diiniin gak sama Bu Ai gini? Suara murmur teh kayak gini. Suara S1 S2 teh gini. Terus ada harus didengerin itu mah. Kudu ku pengalaman, kudu ku jam terbang tinggi karena bisa ngabedakeun. Nah kan teh kan pas awal teh kata perawat teh misal pas pengkajian tuh bunyi si pasien teh kan S3 galop terus ya teh masukkan karena asap teh S3 galop bunyi S3 galop terus kumaha mun ke ditaros kumaha cenah bunyi S3 galop. Ya searching aya suara jantung S3 galop. Kamu searching di YouTube aya suarana kayak gini, terus di sebelah mana pasti kan nanya S3 galopnya di sebelah mana. Kebetulan tanya area S1 teh pas kan loop kan loop tuh S1 loop tuh S2. Nah kita ditanya loop teh di mana cenah, loop teh di katup mana, loop di mana. Nah sih Loop tahun teh loop di mana pas loop eta teh katup naon nu anu ada anak loop teh. Terus apa? Loop teh di katup anterioventrikular. Sok apa teh katup anterioventrikular di mana? Anterioventrikular teh katup nu eta nu tricuspid jeung bicuspid. Eta teh namana teh anterioventrikular. Ya Allah. Nah, kalau S2 pas loop S2 itu teh di katup semilunar. Katup semilunar teh katup semilunar yang mau ke paru-paru geuning. katup pulmonal. Semilunar. Jadi semilunar teh katup yang itu yang pulmonal sama yang aorta namanya teh katup semilunar. Katup aorta sama katup pulmonal namanya teh katup semilunar dupnya teh. Tria searching we kumaha suara murmur galop teh kumaha aya banyak dina tuh. Teh gua kieu pokona mah sakuping teh. Tapi sih mau ditanyain paling ge di mana cenah suarana di bah mana cenah. Katup teh di mana aja gimana? Kan aorta di sebelah mana sok aorta?
di pelvis aya katup aorta di mana ya di parasternal kiri kanan, namun aorta di mana hok? Bukan nama dina gambar teh aorta mah di luhur teh. Di luhur. Jika pemeriksaan EKG dah sebenarnya mah di dia ka dieu kana kelek we. Kamu sok pempis jantung di mana wae? Lapang jantung anu opat teh. Opat mana wae? ICS 2 Kanan kiri. kanan kiri. ICS antara eta teh anu Opat. dina ICS opat Opat. mah 105. Itu kadinya nu kakak deket kelek. Itu abi mana? Sama ada juga pemeriksaan EKG. Kalian belajar kan EKG? Masang-masang. Udah. Masa mah udah ujian ge udah. Nah, mungkin kalian ge di KG jadi diajar maca EKG kayak mah ieu. Takut tambah dewasa. Ya Allah. Biar abdi geda itu sebenarnya menghilap deui jadi babe teh kudu maca deui tadi teh keur wengi teh nya malam minggu teh kalah maca materi cek dasar ceria cek abi teh. Mun kan ameh pinter cek ibu ge angkatan teteh mah palinter tuh ke teh Rafaila aja. Cenah. Emang Wai teh ngomong naon sih Wai? Ya nu bimbingan ge encan ya si Ela tentang gagal jantung yang bimbingan ke abi. Ya abi nak keur uas kamar jiwa enak kagede jadi kaingetan abi teh. Pas Tria ngachat kitu teh. Ya sur ibu teh cenah ibu cenah sudah menilai cenah kalian baru ditanya dasarnya aja juga udah bingung cenah tanya cenah sok geura cenah belajar ke cenah ke tingkat 3 cenah pada pinter tingkat 3 mah tanyain we cenah ke Teh Rafaila cenah gitu tanyain ke Kang Mau wae Akmal ngaran abi. Nah, teu Akmal tuh kalau ke abi. dah yang kata teh we Ya abi ge kamari teh. Heh, sudah cek abi ge nya ari jum kieu mah mending enak keneh langsung jadi ku abi teh ditunjukkeun gambar-gambarna teh. Kamari ge di Risna dia teh ujian proposal. Biasa diulang da gak ngerti cenah konsep DM na ge. Ku abi dijelaskeun deui konsep DM ngabikeun ka muruluk sok cek abi teh. Ya abi mah bisa sakieu cek abi teh. Alhamdulillah lulus oge ujian proposalna. tuh urang juga bakal lulus di respon si teh pokona mah Lulus bismillah. Abi ge da eta teh nya abi ge eta hilap-hilap inget jadi bisi aya nu kurang mah engke ka ibuna nyariosna ibu kalau misalnya ada yang salah dikoreksi gitu nya ulah nyorocosan bener cek ibu teh ieu ti saha bisi gitu jadi mungkin nya nyariosna gitu ibu kalau ada yang salah boleh dikoreksi gitu soalnya kan abi oge da atuh KMB hiji eta semester sabaraha ayeuna abi mah geus abus perjiwaan geus abus KGB geus halilap deui gitu bisi abi aya nu lepat gitu jadi engke nyariosna ka ibu kalau misalnya ada yang salah minta dikoreksi ibu gitu ya, kalau misalnya arek nyarios ti abi ge bisi aya nu salah gitu. Minta dikoreksi we gitu nya. Terus aya jelaskeun deui teh. ini tersendiri itu kan ditanya tuh Ngartos tuh abi yang jelaskeun. si abi mah cakap teh mun gagal jantung mah Abi ngajelaskeun jelas. jelas kita Ya, alhamdulillah tuh. Saya dia di Mas Siva Elen. Teteh, abi teh apa sih ya mau ke kalian nu manahi angan apal Elena jeung eta jeung Tria. Teteh abi ngaros. Jadi anu tadi hipertensi teh kan Sok. kan gaduh hipertensinya si pasien teh. Tah, terus di eta deui ku angios tensin 1 jeung 2. Tah, eta teh buat anu meningkatkan tekanan darah, tapi kan udah tekanan darahnya udah tinggi. Terus di apa sih namanya? Sama sistem RAA. Sistem RA. Jadi kalau beda jadi RA itu mekanisme kompensasi. Nah, kan normalnya mah ya kayak pasien. Jadi itu teh yang RAA yang ada di PPT Ibu tuh, yang garis apa itu namanya teh? Yang diagram atuh naon teh? Anu aya curah jantung turun ke sistem saraf
simpatis kieu ka RAA kieu ka ieu kieu. Jadi itu tuh jadi mekanisme kompensasi ketika kita mengalami gagal jantung. Nah, mekanisme kompensasi yang dilakukan oleh tubuh kita teh normalnya teh seperti itu. Gitu harusnya mah. Kayak tadi kan pasien Tria pas dikaji mah pasti hipotensi. Ya berarti emang belum ada mekanisme kompensasi. Nggak tahu belum ada, nggak tahu emang nggak ada mekanisme kompensasi dari tubuhnya kan. Tiap orang beda kan. Bisa jadi dia tuh nggak tubuh si ibu mah nggak bisa melakukan kompensasi. Kan tiap orang beda-beda. Jadi mekanisme kompensasi itu tuh normalnya teh seperti itu gitu. Ketika ada gagal jantung teh tubuh teh harusnya mah melakukan kompensasi seperti itu gitu. Nah, kalau misalnya pasiennya Siva mah mengalami hipertensi, ya beda cerita gitu tah. Itu mah bukan yang dari sistem RAA tadi. Ya itu mah karena dia memiliki riwayat hipertensi gitu. Kalau misalnya pas dikaji, dia kan udah lama ya pasien Siva mah ya, pas dikaji dia ternyata hipertensi atau tekanan darahnya tinggi, kita kan juga nggak tahu kan ini itu sebenarnya mekanisme kompensasi atau karena emang riwayat hipertensi. Nah, kita juga bisa lihat dari yang lain, dia yang tadi kan nggak RAA aja ya, yang apa tadi tuh yang heart rate-nya naik enggak, terus perubahan kontraktilitas, dianya ortopne, disne, PND. Nah, itu tuh salah satu mekanisme kompensasi. Nah, kalau misalnya hipertensi mah kan dia punya riwayat hipertensi ya pasien Sivanya. Kita nggak tahu dia teh tekanan darahnya teh karena hipertensi atau karena mekanisme kompensasi. Tapi kayaknya mah karena hipertensinya sih. Soalnya dia udah punya riwayat. Gak tahu juga sih bedainnya gimana ya kalau gitu mah. Bedainnya dari tanda gejala yang lain ada heart rate-nya naik gak? Iya teh. Jadi sebenarnya mah beda hubungan gitu dari riwayat hipertensi sama yang sistem RAA itu. Nah, tapi biasanya sebenarnya ya hipertensi itu kan banyak penyebabnya. Nah, salah satu penyebabnya teh hipertensi teh karena kegagalan sistem RAA tadi. Kan sistem RAA tadi teh untuk meningkatkan tekanan darah ya. Karena sistemnya teh gagal, jadi hipertensi terus menerus. Jadi bisa jadi karena kegagalan itu. Tapi kan kita nggak tahu. Aku juga nggak tahu. Sipa juga mungkin nggak tahu hipertensi yang dialami si ibu teh penyebabnya karena apa. Kan kita cuma punya data si ibunya pokoknya mempunyai riwayat hipertensi. Cuman kita nggak tahu ini teh mekanisme kompensasi apa dari riwayat hipertensinya nih. Makanya lihat aja dari tanda gejala yang lain. Misalnya dari heart rate-nya, dia heart rate-nya meningkat, enggak ada perubahan kontraktilitas, enggak. Mekanisme kompensasi yang lain lah pokoknya lihat selain dari hipertensi. Soalnya kan dia punya riwayat hipertensi. Ngerti nggak sih, Pak? Iya ngerti teh. Makasih. Oke, sama-sama. Kadanya bisi abi salah ya ieu mah. Oke, kalian klarifikasi na jeung Muai, bisi aya nu salah ti abi gitu. Iya, siap teh. Minta dikoreksi we ke Muai. Ada lagi tidak? Ada lagi tidak? Kalian Tadi aku liburnya? udah teh. Oke. Libur. Hari kalian ada di malam? Nggak ada teh. Kita ayah. Sejam teh aya. Teh ayah teh. Abi teh cenah mah aya tapi gitu jadi gitu teh aya cenah. Padahal geus bikin baju yang dinas malam geura teh dinas malam. Saya yang dipakai yang dinas malam efek teh geura dinas malamna. Ayo ada lagi gak? Sudah cukup atau mau bagaimana? Soalnya aku mau beberes ini nih, mau pindahan nih aku nih. Aku mah di kos Cendrawasih, di kos Cendrawasih anu kenal tadi da aya budak poltek. Tapi dia tilu deh cigana. Dia tilu teh. Bangsa Gina. Gina ieu, Hima. Gina bulu kan? Gina bulu. Oh, di dinya. Tapi di kamar dia kan green kos ya. Kan tindunya. Tapi cowok-cowok mah di green kos. Wah, di mana? Di lantai 2.
Oh, Tria di mana? Di Genkosna. di bawah bekas teropidah teh Rahma geuning dulu. Ropidah mah jeung Abi. Oh, teteh berarti B13 kan? Anu lega banget nih temannya. Uhun. Nu ya AC. Uhun. Abi mah nu ujungna tuh nu beh ditu. Oh, nu ujung. Nu panjang. Kumaha Tria diteruskeun? Teteh paling iya kan rata-rata gini sistem pernapasan teh TB paru gini teh pasti ibu narasna kanu keur ngambil kasusnya. Ngambil narus kumaha? Kan kamari oge nya CHF teh sababaraha hiji geuning teh. Nah, jadina teh anu ngambil diagnosa medis nu lain teh jadi nyiringna teh ngapalkeun teh karena CHF. Nah, Oh gitu, jadi bareng ya, meh bareng responsina. tah muhun gitu. Anu kan Eta banyakna TB paru. Nah, si nama sistem pernapasan teh TB paru udah abi cinta terus aya di Yasmin sareng Fani teh TB paru. Berarti eta nya sok apalkeun TB paru. Tah teh ai TB paru nu jadi permasalahan teh kumaha? Ya pasti pernapasan. TB paru mah pasti berjanja napas. Abi mah bade dua diagnosana sareng intoleran. Pasti dititas ya. Bu Aing mah kudu loba diagnosa lagi. Wah, Ya Bu Aing mah, kalian tuh diagnosa minimal 5 cenah anjir. 5. Sok gerak, tapi dukasinya biasa nama pasti titah nambahan diagnosa. Selamat pengkor tangan. teteh tapi nyerat askep teh asem nih capek ya lo sama teh gadang. Abi ge kitu sami say. Jangan berharap bisa tidur. Sih, Nasi kuliah di Poltek. tapi Ya, biasa teruskan itu. mun sistem pernapasan naon nu ditaroskeun. Ame ngapalkeun heula kitu. Jadi kan Ya anpis napas lah, anpis pernapasan. Kayak masalahnya di mana TB paru. TB paru karena naon? Sok TB paru karena naon? mikrobakterium tuberkulosis. Itu di mana? Masuknya ke mana? Parenkim paru. Paru-paru. Tadi paru teh di mana? Kayak gangguan naon? Parenkim paru teh di mana? Di paru-paru cenah. Apakah Sistem apa kan ya? Sistem paru-paru mah dah. Cek abi mah sistem paru-paru mah asal lebih gampang? Bisa etik. Soalnya jantung mah berubah banget. Yang apa kan bagian-bagian paru-paru anu sistem konduksi sampai sistem geuning aya dina PPT mu aing. Pernapasan kusaha kalian? Kumaha aya lain? Sistem pernapasan kan dari itu sabuang. Bu ai. Aya gerana PPT. Tingali heula anpisna we da. Semua lagi kudu anpisna heula ka bigi. Ya sudah betul baliknya antisnya. Menyesal? Menyesal tuh? Menyesal. Alas ya sok. Iya we, tadi aya buku tuh sok abi mah. Abi tuh baru beli buku anatomi fisiologi di Gramet tuh nu kecil. Aya tapi di kosan tuh di sana aya deh nu paninya antis. Tak baca-baca sistem pernapasan. Tapi pasti ditanya nah heula antisna heula. Abi ku payudi abi mah beak sia. Kok cenah saluran napasnya? Abi nya saluran napas cenah naon wae. Sebutan ku abi saluran, dari paru-paru saluran cenah. Jadi abi aku payudi mah kumaha. Mohon teh tapi ai bahan nama aya gini, tapi da ai ngartos sareng henteu mah duka. Aya gara bacana ulah saukur maca cek abi ge kos tadi gini cek. Ai abi mah nya ide ajan teh bad dibayangkeun jika tadi. Nah hanya hari pasien gagal jantung sok eungap. Nah hanya gagal jantung kiri mah kieu jadi kabayang gitu tah. Sabari ngabayangkeun tapi lain ngabayangkeun nu lain. Ngabayangkeun eta. Bisa lah itu mah anak ibu, anak buahnya, anak kesayangan ibu. Dibalik. Lain abi mah budak kesayangan mah. Abi mah lain budak kesayangan si Akmal, budak kesayangan
Nah, anu disebutna teteh heula. Buka pedah-pedah beren kamari ngajarkeun sirisna nu tentang DM. Jadi abi nu disebutna. Lupa tuh buang mau nama abi. Sok atuh teriasi ngelancar nu laina aya nu ditaroskeun deui teu. Amin, amin, amin. Nuhun teh. Sami-sami. Da abi ge ke dinas di Ciamis bisi bade taros-taros maka Cendrawasih saja. Euy, guys. Geuskeun. Ngan rada nyanak naon pangitanya ka ditu na nya. Tah atuh tah eta mah mangga lah. Aya Erna tuh jeung Erna ke dijelaskeun Erna ge jago. Saposan teteh seneng terna. Erna Abi Isni nu di luhur teh Ropidah, Nurul, Nabila, Ridka. Oh, tapi tingkat 2 teh dibagi 2 sama Ciamis.